Szkoda mi biały ekran wyskoczył. Meksyk. Gdzie się stało? Widlakami przyjechał. Gruby do mnie mówić, zobaczmy jak jest do pory tam jak? A nie po aucie. Co nakręcimy? Maciej, kręć. Zagadać, bo jak glina strzeli, to... Przenosiły trochę cegły, trochę po tego, podkładli, nie i teraz. Jakoś zrobili. Tam hydrantem powalił mi wszystko i tego nie stało. No. Jeszcze będą płacić za to. Dzieci dopiero się dzisiaj. O, grzechu chyba kalibrą będzie. Powiem, że panie podkładają tylko tego, że coś takiego, że oni miał ucho. Nie widziałem. Oj, teraz jak... Teraz w hydrant. Gdybyście palili, to wody na nim nie było. Po bolcu.